souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînèrent à côté d'eux. Ce voyageur laid, comme il est gauche et veule, une abeille si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le musicien est semblable au prince des nuées qui hante la trompette et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. C'était l'Albatros, poème de Charles Baudelaire dans lequel j'ai remplacé le mot poète par celui de musicien. Car tout poète n'est-il pas en fin de compte aussi un musicien? Pour nous en convaincre, je vais vous interpréter l'une des plus fameuses œdelettes de Gérard de Nerval intitulée Fantaisie. Une fantaisie en musique classique permet à son auteur de s'affranchir des règles strictes de la composition. Et pour Gérard de Nerval, de voyager dans le temps. Pour les besoins de la cause, ou par pure fantaisie, je survolerai le thème de Greensleeves en guise d'introduction à cette chanson. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a du charme secret. Or chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Un château de briques à coin de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, sein d'un grand parc avec une rivière baignant ses pieds qui coulent entre des fleurs.
L'on m'a dit que Victor Hugo lui-même n'aimait pas la musique. Affirmation souvent démentie, certes, mais la musicalité et le rythme de ses vers sont une évidence, à tel point qu'ils peuvent encore coller à des formes musicales très actuelles. C'est à cet exercice que je me suis plu de soumettre le poème intitulé « La pauvre fleur disait au papillon céleste ». La pauvre fleur disait au papillon céleste, ne fuis pas. Vois comme nos destins sont différents, je reste, tu t'en vas. Quand nous vivons sans les hommes, et loin d'eux, et nous nous ressemblons et l'on dit que nous sommes fleurs tous deux. Mais hélas l'air t'emporte, la terre m'enchaîne, sort cruel. Je voudrais embaumer ton vol de mon haleine dans le ciel. Mais non, tu vas trop loin parmi des fleurs sans nombre. Vous fuyez. Et moi je reste seul à voir tourner mon ombre à mes pieds. Tu fuis puis tu reviens puis tu t'en vas encore luire ailleurs. Où me trouves-tu toujours à chaque aurore tout en pleurs? Pour que notre amour coule des jours fidèles. Oh mon roi, prends comme moi racine ou donne-moi des ailes comme à toi. Que dire d'Arthur Rimbaud qui associait les notes de musique à des couleurs et dont l'œuvre peut se résumer à un bref voyage au cours duquel les lacets de ses chaussures devenaient des cordes de sa lyre. Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevés. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel muse et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide, j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'ai grené dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours, mes étoiles au ciel avaient un dos profond.
assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Rimant au milieu des ombres fantastiques, comme un délire, je tire à la élastique. De mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Je terminerai ce petit périple avec celui que j'avais choisi pour le commencer, à savoir Charles Baudelaire, qui publie Spleen et Idéal au cœur de la seconde moitié du XIXe siècle, au moment même où prend racine le blues dans les États-Unis d'Amérique, pays qui à bien des égards nous paraît encore de nos jours démesuré. La géante. Du temps que la nature, en sa verve puissante, concevait chaque jour des haïs, enfants monstrueux, j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante. Comme au pied d'une reine, un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme et grandir librement dans ces terribles jeux. Devinez si son cœur couve une sombre flamme. Aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux. Parcourir à loisir ces magnifiques formes, ramper sur le versant de ces genoux énormes. Et parfois en été, quand des soleils malsains lassent la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment